Mone nchake. Nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Taiwan. Ku Taiwan sitipitapitako. Eti ndikachilumba kena kake kakang'ono kamene masiku ano kaukanganiridwa ndi China ndi Japan. Koma nkhani inapangika mu chaka cha 1990. Ndiye inu tagwirani chakumwa 10 years. Sono mtsikana uyu dzina lake ndi Iguchi Mariko. Iguchi analochoka ku Japan, anali student ku university, anali mu 4th year mu chaka cha 1990. Nde akuti muchikhalidwe chawo nthawi imene yoyo ana a school kapena nero ma students aku university aku Japan amati akamapanga graduate komwe amapita kukasangalalira kunena kuti ngati kuti achievement edi kunena kuti 4th year munthu akumaliza chani amapita ku Taiwan. And Taiwan inali considered dziko la safe kwambiri. Nde makolo samadandaula kuti yayi kaya mwana wawo akupita koyekha chani amasangalala amamuthandiza mpanga sponsor kuti apite akayende basi ngati tourist kena kwazibwerako. Nde ulendo umenewo Iguchi anayeza ka 23 ananyamuka yekha mu April 1990 kupita ku Taiwan. And Taiwan kamanenelera tourism yawo chani dziko lomwe limachita target kwambiri makhala Japan. Nde Japan imabweresa chuma mu dziko lawo kudzera mu tourism. Nde Iguchi anapita anafika. Atafika anatumizira postcard makolo ake kwa kuti ndafika. Eni basi unali kuti angochita explore basi kusangalala payekha ku dziko mu Taiwan. Nde analibe penipeni pokhala anakumana ndi taxi driver wina wake dzina lake Lee. Nde taxi driver uja anati ndikhoza kutani kukuyendetsa pena paliponse nanga si Iguchi amadziwa chiyankhulo chake amadziwa chakwawo Japanese samadziwa chiyankhulo cha ku Taiwan. Koma no taxi driver uja amatha kuchita naye communicate. Nde anamutenga basi kumapita sightseeing chani kenako taxi driver uja anamuzota ndikhoza kuthandiza kusakasaka hotel. Anayang'ana hotel sana ipezi. Koma taxi driver ayo ananena kuti iyeyo anali malo ake analiso ngati bed and breakfast nanga si ntchito yake ndiyotenga anthu chani analiso ndika business kake kuti anthu akakhala kuti alibe kokhala amatha kumulipira nkumagona ku nyumba kwakeko anali ndi family yake taxi driver. Nde Iguchi anaziona kuti that's even better nanga si taxi driver aso tamuthandizaso kuona dziko. Nde anakhaladi kunyumba kutiko kumene kuko ngati ku bed and breakfast anampatsa room kuti ukhoza kukhala uko. Akuti anali wabwino kwambiri taxi driver. Kukacha amamutenga basi kumaona malo osiyana-siyana mu Taiwan mu matown osiyana-siyana achani. Nde anatumizaso postcard ina pa 7 April kwa makolo ake kuwauza za malo okongola amene wakhala kutani akuona. Analoti wabuka kale ndege yobwererera amadziwa makolo ake amadziwa kuti Iguchi abwerera tsiku lakuti amamuyembekezera. Nde anapezeka kuti nthawi yonyamuka yakwana Lee taxi driver anamutenga Iguchi uja kukamusiya ku train station. Ndali Lee uja anamuuza ngati conductor wa train kumuuza nena kuti uyuyu ndi wochoka ku Japan. Nde chiyankhulo chakuno sachidziwa kwenikweni kumene akatsikira mumulozera anamupasa ma directions conductor uja kukomera kuti okay chabwino. Ananyamuka basi anasiyana naye patipo pamenepo. Makolo ake a Iguchi Mariko anadikirira. Iguchi sanatulukire. Ndege inafika Iguchi munalibemo. Anayang'ana ma air ticket kusonza kuti air ticket sinachitidwe cancel. Koma Iguchi sanakwere ndege. Ndi anayamba kufunsa kuti mwana ali kuti. Kwamba kusakasaka Iguchi ali kuti palibe amene amadziwa. Apolisi anathamanga inali nkhani yayikulu kwambiri nanga si dzikolo Taiwan limadalira tourism yochokera ku Japan. Nde samafuna nkhani ina iliyonse yomwe ingapatse anthu mantha kuti anthu aku Japan adzikanika utani kupita ku Taiwan. Nde anathamanga ina nkhani yayikulu kwambiri anthu aku Japan anatutumuka komanso aku Taiwan kunena kuti munthu wathu wasowa kutiko wasowa ku Taiwan. Anayika special unit immediately kuti yambe kusakasaka kunena kuti Iguchi ali kuti. Mpaka anampeza Lee ujaiti. Lee iweyo akuti ndi amene wamuyendetsa mtsikanayo. Zakhala bwanji Lee kunena kuti ine ndinamtenga mtsikana nakamusiya kutiko nakamusiya pa train station apa. Anafufuza kunena kuti uli ndi mboni yanji. Nde ubwino wake conductor ujaso anatulukira kuti no akunena ndizoona. Anachita kundipasa ine ma directions mtsikana chiyankhulo chakuno Mandarin samachidziwa amayankhula Japanese yokhayo kandi anakwera di train. Koma from there
atatsika sitikudziwa kuti anaenda bwanji. Nde Lee anasiyidwa kunena kuti uyu sizikuntani sizikumukhudza. Nkhani ija nkumapitirira kuyamba kusakaza kuti komwe anakatsika Iguchi zinaenda bwanji. Eti koma panalibe umboni wina uliwonse, panalibe. Inali nkhani yoopsa mpaka na tourism inagwa kwambiri ku Taiwan chifukwa aliyesa amaopa kuti chikuchitika ku Taiwan ndi chani. Nde Taiwan iso boma inagwedezeka kuti sitifuna kuluza ndalama chifukwa cha kesi iyi, tikuyenera kupeza kunena kuti Iguchi wapita kuti. Iguchi sanapezeke kuchoka April mpaka na May June. Kenako police force ya ku Taiwan inapanga seti kuti apereka 50,000 kwa anthu amene akathe kupereka information ya komwe kuli Iguchi. Pamene family ya Iguchi inanena kuti iwonjezerapo 500,000 koma panalibe information ina iliyonse. Nde zomwe zinamba upangika ku Taiwan akuti mati kamakwana pakati pa usiku anthu mafoni manyumba mwawo amatha kulandira mafoni, foni kuyamba kuyitana. Anthu athamanga kuyankha foni ati amamva kulalata mchiyankhulido cha Chijapanese, munthu wamkazi nzima ya kulalata. Manyumba osiyana-siyana ngolandira mafoni nthawi imodzi pakati pa usiku, akangochita halo basi nzima ya kulalata mChinese, kulalata kudula foni. Ati zimangopangika mpaka na anthu anamba udandaula kutiko kwamba udandaula ku polisi kunoti tikumalandira mafoni. Enda anthu ena amene amachidziwa chiyankhulido cha ku Japanese akuti munthu olalata ya mafusa kuti chifukwa chani mwapanga zimenezi, chifukwa chani foni chankuduka. Kenako kwa polisi analandira tipi ina mu Oktoba tsopano 1990 yomwe kunodino pali taxi driver wina wake zinake Liu Zekwang mumpange check sali right china chake sichikuoneka bwino. Nthawi zonse tumamuna akuthawa akumangothawa utani ndi apolisi anamba kumpanga follow Liu uja. Nde munthu wina ananena kuti komatu tsiku lomwe anthu amanena kuti Iguchi anasowa tinamuona Liu anali ndi mzimayi wina wake. Tinamuona kamodzi kokhako anapita pena pake ngati pa street food pena pake anakadya noodles nkuchoka hapo sitinamuoneso ndi mtsikana ameneyo. Nde anthu anapita pamene panali apolisi anapita pamene anapatchula pogulisa noodles zipo. Munthu ogulisa noodles yodzi ananena kuti ndizoonadi Liu anabwera ndi mtsikana wina wake sitoziwa kuti ndi ndani koma sitinamuoneponso after pamenepo. Apolisi anabwerera kukamusaka Liu, anampeza kuti Liu chamakhala mu taxi mwake, anasamuka mnyumba mwake. Apolisi kuntenga Liu kuti amufunse Liu chakwayang'ana apolisi basi atanangogwa pasi ukomoka. Anadzidzimuka apolisi kumfunsaso basi tuiye chokuyamba kuulula kunena kuti napanga zoopsa ndilibe ndi mtendere omwe. Mpamene noyekha anayamba utani kuulula. Iguchi atachoka mu train anatsika anapeza taxi ina. Taxi yake inali ya Liu uja. Ananyamuka ndi Liu uja kuti ndioneseni malo chani. Kenako Liu so anampanga ofa Iguchi nyumba yake. Kunena kuti udziwa ukhoza kugona chipinda cha nyumba mwanga. Ndi chifukwa chonena kuti Iguchi anatakumana ndi taxi driver wina wabwino uja anampasa room uja anakhala bwinobwino kumuonetsa malo uja. Iye amaona so kuti ndi kuti anthu akuno ndi abwino eti. Iye uja anavomera kuti ayi ndilipira ndipaseni room. Ndata anapitado anakadya noodles wo anachoka pamenepo anamuonesa malo siyana. Kenako mpamene amatani amabwerera ku nyumba. Atabwerera ku nyumba atampasa room yake kuti iyi anapezeka kuti taxi driver uja anamba kumufutsira Iguchi. Ndati Iguchi anakana kuti no ine ndangobwera kuno kuzayenda mwandipasa room chifukwa chonena kuti ndikulipira ndine customer sine munthu otantani. Ndi akuti taxi driver yanapsa mtima kwambiri. Anali ndi ngati uta bowa daro zimene amazigwisa ntchito ati amakonda kuphera zinyama. Iguchi ali kuchipinda akugona, taxi driver uja anakatenga uta wake ndikutani ndikumulasa pamutu Iguchi uja. Anampanga chiwembu usiku umenewo, anampanga chipongwe, kenako anamudula thupi lake likudula ndi mutu omwe. Kutenga mutu wake anawumangirira anakautaya kuti thupi lakelo analitenga analiocha. Mafupa otsalawo ndikukakwirira kwina kwake basi nkukhala. Ndi anabwerera ku nyumba. Koma atabwerera ku nyumba mpamene mafoni anayamba kutani anthu anayamba kulandira mafoni odabwitsa mzimayi akulalata mChijapanese. Nde Liuja wafika ku nyumba aurana cheuka choncho yang'ana pakuona akuona mutu wandani mutu wa Iguchi ukumuyang'ana. Iye uja anathawa nyumba muja. Anthu anamuona kuti Liu akuthawa nyumba akuthawa chani koma anthu samadziwa kuti atatawa kukalowa mkali mutu mwake. Kenako ati nthawi zonse amati akalowa nyumba muja mutu uja umakhala kumudikirira umuyang'ana. Ati nde mutu umamufunsa kuti wandipheranji ndakulakwira chani.
pena ulo mtaxi momwe mwathawa ali mtaxi anthu amangomona wadzambatuka wavumbuluka watsekula chitseko wathawamo mu taxi akuthawa kuti ati nthawi zonse amankhala kuti munthu yakuthawa so anthu amati kuti liwu watani ndi anthu anayamba kumuona kuti munthu yakhala ngati mwina akuchita misala palibe amene amadziwa chimene akuthawa kenako anakatenga chistatue cha Buddha amayenda ndi chibuda chonena kuti mulungu wake eti mtetezi kuti chizimuteteza ndi mpaka anasamuka nyumba amakhala mu taxi chifukwa chonena kuti ati amatani ati amalondoledwa nthawi zonse ndi chimutu cha Iguchi ndipo amalinganiza iye amanalata amvaso kunena kuti anthu amalandira mafoni nzimayi akulalata iye ati amadziwa kuti amalalata ndi Guchiyo chifukwa choti nthawi zonse akangoti alowe nyumba akati apite kuti anthu amangomona nthawi zonse akuthawa olo usiku kuti munthu uyu akugona tulo mkalimoto koma ngodzambatuka kuyamba kutani kuthawa pamenepo anthu anayamba kumulonda kuti uyu sichabe iyayi pamene ena anachita lingi kuti tinazamuona ndi mtsikana wina wake kenako mtsikana isi tinamuonenso koma pamene iye wayamba kutani kuthawa nthawi zonse amakhala kuthawa adakalowa nyumba ndi kuti akupita ku toilet koma ku toilet konso amachoka adavumbuluka kuthawa kumeneko ndi apolisi atalowa nyumba mwake apolisi angapo ndithu anapanga ripoti kunena kuti anadudidwa ndithu wina wake anachita kufira kuti munthu aduda ikucheuka kupeza kunena kuti palibepo wina aliyense ndeliwo anali atatopa nazo ali ndi mantha mpaka nayo anapita kwa ansembe ya Buddhist ma Buddhist monk kukapempha kunena kuti ine nditani chinzimu chikundilondola sichikundisiya ndati anamuza kunena kuti pa 4th March ndi tsiku limene uzalandire mtendere wako ukazapanga zoyenerera ndi pa 4th March panapeza kuti inali tsiku lomwe apolisi anatani anambwerera kunyumba kwake ena apolisi pomubwerera anatakhala kali kuti atakhala masiku atalandira tipi anatamba kumpanga folo kuti kodi akuti munthu yapanga zozerezeka how anatamuona ndithu kuti amangokhalira kudzambatuka kuthawa chimutu chikumulondola kuti chimamfunsa kuti wandipheraje ndetu basi kumfunsa tithupi unakalisiya kuti atananena pamene anakakwirira chani anakakwirira mafupa ndi apolisi anapita kwa ine aja amalo amene wana aneno kuti anakakwirira kwawo zoti tufuna tikumbe apapa akuti anakwirirapo munthu aine aja amalowo nkumanena kuti iwe lero akhati kufuna kumanga apo pamalopo koma tomati tikatenga kanji tractor chawo kaende chi excavator chani kuti afukule malowo akonze atani akuti mati chikati chiyandikire malo amenewo chimafa chimakanika sichimayendaso mpaka nana atopa nazo every time olotinga sinthe chinthu mwa mtundu wanje timati tikati tiyandikire pamalo pamenepo papeza kuti chinthu chatani chasiya kugwira ntchito sichikutani sichikufikapo adafukula basa anapeza chani mafupa ambirimbiri andani Iguchi anachita examine anapeza kuti ndi Iguchi mutu wake sunachitidwe recover Liu anapangidwa sentence to death koma atapangidwa examine ena ananena kuti mental health yake sili right anamuchosera death sentence anampasa life in prison imeneyo ndi nkhani yotchuka kwambiri crime yayikulu kwambiri yoyamba yoopsa yofika podula munthu utani yomwe inapangika ku Taiwan yokhudza Iguchi Mariko zikomo kwambiri.